First abang hedi, mane lapu Saidu aphan ining oi dam chet abang hala dak pen hedi information nangpipedet. Bang pupu kopi aphan ma pu mukbang pu hedi la. Ha-ok aphansi pudam dam le di. Sa mukbang pu he. Mukbang mane. Mane mukbang pu pinisi first kecholang de lasi. Bapre. Danger tan lagi isu hinu aji. Salary he. Oh. Itum la ne non claim la salary abang he. Oh. So, hello family, angton aphanta adap kimi kardom lapen abangke, non abangke, la itum puja pen labang e, a-ong lo de, a-ong mate ongsar lo. Latum juilo. Amatsi, non abangke, di, hala Saidu atum aphan he, kangthum dam po ya lo, amatsi a-vlogs abang ta shoot pon pinpo, po ya lo he. Amatsi non lo pulo tangte jo, arve ta nangkejangpo. Arve thi pigibo. And don atum, koson ni cholo. Kopai hedi, mesen ni ne, heno dak ne. Jongsi nangmesen pulote, nangjang un-edetlo. Jongsi heno dak pulote mo, nangjang un-edetpo. Lalo. Ante to ne, mane non abang hedi. Saidu atum aphan ningthum am lang. A-clips abang lo pulo tangte sap sap hedi nangpaklang chetpo. Lapen abangke, lapu inung abangke, hem asor kopi arve ta he. Arve ke udi. And lapu inung hem asor kopi pusi avedetlo ma pulo tangte family. Hem asor abang sok edunlo. Laso pusi avedetlo. Non 11:50 bak dolo jo, pare non hedi hem asor atum ta vangpo lapen Saidu atum aphanta ingthum nampo lasi. Lasi nanglang ono de, nanglitum aphanta nangpaklang ponpo. Miss pik ano, Saidu atum aphanta hedi. Non labangke last a-video lo bo. Latum pen kachetongji abang hedi. Oh, lasi nangpaklang ponbompo to. Non ephrang hedi nangthan ponbompo hoi. Kopi ha? Dukan henti tong pu. Oi ti. And don atum to ante ne non abang damthulang de. Yo, lapu ne super bike la to dak pen ta hedi start te pin ana. Nonsi start la. Kopi ha? Jangthu avepin. Okay, don atum, hem pen hedi vangcher ma ladak he. Dak yo, laso adolong long an abang hedi nanglelo amatsi arve the soli hala pu adongka side jo. Longlo bonal atum ta jo. Ekdom apirthe pen amatsi lok anglo. Lapu side ta hedi kangting so tali. And lapu side arve jangloklo non lapu ha Saidu hem a side hinat abang arve koson ne. Pu thekthedetlo hapu ta janglok. Pulote ne pu ne chamlo ne pu. Yo, arve atum monlo ekdom. Ue kejangloklo ya ho lok thirlo. And hidi ta yo, sok e am sese la. Wow. Okay, don atum, ato dak pen hedi, ajat ta ingho jokthot thelang amatsi sa pen. Yo, lahelo. Ato dak pen hedi hem asor aphan inghong kok ma an aphan abang men thailo amatsi, inghong kok amatsi non Saidu atum aphan hingthum am de ko la sa abang ya di jun pondet lang pu ya lo. Yo. To, stick ne, dia, ingkon da. A few moments later. Okay, don atum, pu Saidu hem abang hedi nangleng ejat elo lapen kopi apotsi Saidu hem abang lo ma pulo tangte Saidu abang hedi, hala pu ha Kokrajhar Aditi he kachedampo mati amatsi ining dono jin amatsi hedi mane nangchingthumdet ya lo. Nangthumdetlo pu ya le. Sapso hedi, program do chomi pu system. And Saidu aphan ta nangpaklang he. Non alomso pi pen de. Yo. Lahelo, ni de. Hai. Arji ding pik ano la pu Saidu atum pen nangchetong longle hedi. Hala, ekta video along an cholo. Halaso video along pen avepin anlo. Cheta, oi, khobor sobor kosonlo? Khobor ke mesen la. Oh. Hey, kardom. Kardom, kardom. And don atum, te non abangke Saidu atum aphan hedi, han itum hem nangpadunji pu ya lo. Kehanglo athe latum ke Friday arni lo mati di hapu, ha Kokrajhar time hedi. Ha Nitipi atum pen pen lo angton lo, damrap chomi do. Lapen par ke, oi, tongtong vangvelo bo. Mane bitek tele la. Cholo titi pi. He, hadak Kokrajhar le di, suri anpare mo than unji he, non ne koson ne. Oh, January, February along do. Oh, po, helo peklo bo. Alote, kan kimi lo, January, February along si bang ako. Oh. Sar punang punang ne. Okay, teman-teman, de, non lomso pipen ako, nangpaklang po de ho. And lapu hedi, Saidu penta lomso, chingki chom chom na, tante. Wah, Waisong anon si vang lang yo. Oi, Song. Konat lo na dam eh? Kopi. Okay, teman-teman, itum hem an hedi. Ane ke bar po pu ya lo, yo, lapu Waisong atum ta. Lapen pu yo, sai ta. Oh, hong ang dei ne. Oh. En don atum, mane non abang hedi hal dak, han itum hem an lo pale dampo. Lapen abang ke, first abang hedi, mane lapu Saidu han ining oi dam cher abang hala dak pen hedi information nangpipedet, hem kevanglo pu hedi. So information nangpipedet masi sap so ning oi chelo de. Saidu han abang. To thangthe le seta non abang, hem nangle-etlo lapen alang sina akhobor ta nangpilo mati di masi. Yo, non abang e dampo pulo. En don atum, stay connect de ho angton ta, mo hako ha hem lenglote lasi nangpaklang po de. To, te. Bye bye. Okay, don atum yo, lapu Saidu atum hedi hormu cross lok la. And yo. Hala Johnson's Baby lahai he nang lok lang. Itu ma kong er han la Waisong kan. Waisong amek jang tan yo. Jinso meme. Ojar kori Saidu atum hem nang amat. Oi ti. Okay, don atum te non abang hem damthupo. Lapen abang ke. Ok lahai nam pon la, mane nungve aphan hedi, nungve aphan nangkoi mati. Lalo, don atum yo. Okay, don atum, ok abang nam pon-et jat-etlo yo. Lapen hedi mukbang pupu kopi aphan ma pu mukbang pu hedi la. Ka-ok aphan si pudam dam le di. Sa, mukbang pu he. Mukbang. Mane, mane bon, neta kelong le mukbang pu pini si first kecholang de lasi. Kali hala ne YouTube along langdun mati ok chupa. Mukbang pu pu hadang ma pu. Ki-o pen kecho jat lo. Oh, oh, oh. Oh. Okay, don atum te mo hem le-et si nangpaklang thupo de. Mukbang pon-etlo yo pini ke mukbang chodam sop to don atum. Lalo. A few moments later. Okay, don atum, finally hem abang nangleng-etlo, lapen abang ke. Non abang ha hem an dam nang de ho. Lapen yo, Waisong ta thur-etlo non ni. Dia so. Dah, ha hem le dam nang ba. Dah sa. Let's go to my house, okay? So family. Okay, don atum, non abang ke yo, sa junpo pulo. Yo. Waisong ta. Ah, juno, juno, pu Saidu atum ta. Lapen yo, lapu Saidu atum ma Sprite van tani burop do set yo. Bapre. Danger tan lagi eso hino aji. Oi, hala phen van thitha da hala ekta ba. Choklo ti, nangnelo. Okay, don atum te non abang sa junpo pulo, biscuit abang pipilo ma pulo tangte yo. Lahai helo yo. Hem abonai biscuit ason di. De, salary he. Oh. Itum la, ne non claim la salary abang he. Oh.